Yun, la, grabe naman yun. Uy. Grabe. Hala. Lampas 1 kilo yan. So, grabe to. Lon, yun. Lon, yun. Yun. Lon. Plap, so. Oh, pumuti, oh. Oh, bibuki. Alright, mapagpalang umaga mga idol. Ayan to, pangalawang lusong kami ni Neral. Ayan si Neral, oh. Ayan, ayan si Snipe. Ayan, may ano kami dito. May bisita kami. Oh. Ayan, oh. Oh, ba? Oh, tara, let's go. Ay, marami sa. Marami. Oh, ang bilis ng tubig, oh. Malalim ka agad. Marami pa dito pala, oh. Uy, lalaki yun. Dalag yun, so. Yun, oh. Blok. Na? Hindi, may dalag kanina eh. Oh, parang dalag yun. Sana? Yun, oh. Lapad. Dalag yun. Oo nga. Wala yung dalag. Yun! La, grabe naman yun! Uy. Grabe. Hala. Lampas 1 kilo yan. So, grabe to. Usawari rap. Oh, di mo na eh. Meron pa. Yun nata yung dalag eh. Dami mga idol, oh. Huli. Basta magmalalaki uli yan. Another pang patis. Yan, oh. Sa Swiki yan. Ito, pampatis mga idol, laki, oh. Ano yan? Ano yun? Johnny Papa. Johnny? Lon, yun! Yun! Plap, so. Oh, pumuti, oh. Oh, biduki. Shit po dito, so mamaw yun. Grabe, oh. Iwan yung mga mamaw. Yan, oh. Pang restaurant yung sukat. Hala, pang restaurant. Yan. Tumakbo yan. Oh, pang restaurant, oh. Wait. Restaurant, tol. Pang restaurant yung sukat. Guys, tignan nyo. Tignan natin. Pero kung tignan pa to. Bababa. Paangat ng ano to eh. Kung malalaki gloria. Dali yan. Ano yun? Patis? Ano, malaki po eh. Tuso. Oh, yun, oh. Yun. Baon. Isa. Oh, ay. Wala yung isa. Yan. Yun, oh. Yan, mga idol. Yun. Oh, yun, dalag. Sa Swiki yan. May tilapiyang malapad so, no? Baon yun. Yan na. Yun na. Yun, oh. Hala, laki. Hello. Uy.
Oh, bakulaw. Grabe, talapya, bakulaw. Grabe. Grabe yan, Dol. Bakulaw. Ulaw. Bakulaw din. Tutulog sa akin. Bakulaw din yun. Grabe laki. Kakatuwa naman. Grabe yung talapya. Ayun o, tig 120 sa restaurant yan. Nakaprito. Bakas na naman yung tagas. Baka hindi nasumpalan ng mais dun sa ano to. Sa kabila. Dun sa ilog. Ano? Dami pa. Mga 50 kilo pa na ano. Ay, isang daan na lori na to. Kita sulok so. Kita sulok sigurado tingkay ka rin. Dala. Naik ka? Dalag yun. Yun, mamaw. Mamaw. Lo. Sukol. Okay. Ay ko. Yun, pang restaurant. Ay, dito malaki Yan pa. Oh. Paano kukunin, Dol? Dinira mo, Dol eh.